camera pa zong a tua buk zui mah in ah pen lungnihna dan sam ni cih tua Naypyidaw hong samna bulpi pen hi. Tua manin ah hih lo in Kawlgam vai ki-om thei lo ding. Sau ta le na ngai un la, bang hang in pen lung bulphuh, pen lung ngai in Mikangte khut nuai ah ki-om a, Mikangte hong khan ma in ei le ei ki-ukkhia, a khua khua hausa, Pu Kam Haute hun a kipan a kipai toto hi a. Tua pen 1935 kum ciangin ah Kawl sungah khangnote in khanlawhna a ngam ciangin India tawh gawmkhawm a hong ki-ukna pen khen ni a cih ciangin ah Mangkangte galkap mang Major McMahon a cih khat in cikmah lah Tedim lang pai lo, Ciau khawng a pai ngei lo khat in sabuai tung pan gamlim suah in Kawlgam bup le India gam bup ah kikhenna tangthu a sin tuaizing khuaizing hi ciang ei pen ut leng ut kei leng Burma cih sungah ki-om dih lai zang ei ve. Gen nop velvel om le minute 5 ta cih bang khat hong gen thei lo cin cih thu hong sam ing ei. Tuni-in ah ka pa uh pahtawina nong piaksak manun ZCP party makai vaihawmte tungah nakpi lungdamna hong ko hi ung. Ka pa uh Thual Zen pahtawina nong piaksak uh ciangin ko a ta a tu, a u a nau, a pi a pu, a khua a tui lungdam mahmah hi ung, nuam mahmah hi ung. A nihna ah ka pa uh hong khanglo kik hi. Ka pa uh khanglo ta hi. Kum 1989 in ZNC akmasa hong khuangin tu-in khuavak nadingin, khua hong vak nadingin ZCD ak nihna hong khuang ta hi. Ka pa uh khanglo ta hi. A thumna ah ei Zomi i siam a hong siam ahi tapa khat bek a neihsun a hong piak donga a itna a hong lik, a hong lak, a vanglian a nungta i biak Topa Pasian in ZCD makai vaihawmte thupha hong pia in, cidam ludamna, hinsawt khansauna thuphate hong pia in, ZCD party thupha hong piak nadingin ko Thual Zen, khua le tui, u le nau, peh le phung, a tu a tate in thu kong ngetsak uh hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Ka lung uh dam hi. Tuni-in ah ZCD panin ah pahtawina hong piak pen san mawk ding pen kilawmsa in ah lungdamna mah zong gen leng ci-in ah ngaihsutna nei. Kei kong gen ding pen sanggampa Thang Khan Kap hi a, ama thu tomno khat mahmah kong gen ding a, amah pen ko khua panin ah tua Thual Zen tapong lai in ah, mi pawlkhat zong lut ahi zongin ko thum lut in ah ka lawmpa khat pen Zen Khua En hi in ah, Thang Khan Kap hi in ah, kei hi in ah, tu-in ka sanggampa uh, Zen Khua En zong nusia kei in ah kei bek nungta lai hi a, hih tu tungin ah lungdam pahtawina letsong ka san theih manin ah ka gen loh theih loh lungdam lua ka hih manin ah, ka lungdam mahmah hi ci lungdam thu hong gen nuam ing. Tu ma in ah ZZA te in ah, Tulsa khuapi ah Zomi makaite pahtawina pia ci-in ah, a tua leh kua teng hiam ci-in ka kan ciangin U Thual Zen pha lo hi ve. U Thual Zen zong hong thawksak lo lawmlawm maw. Zogam Zomite kipatkhiatna Tedim pana piang khat pen hong phawksak lo hiam ci-in ah, hiam makaite ken na phun in ah, a yang amau bangbang hi ta leh a hun kicing lo ahih manin ah a kiphawk pak lo hi ding hi. Tua ZCD tak ciangin ah hong kipia ding hi hong cih manin ah, nakpi takin ah lungdam hong cih, lungdam thu, ZCD te tung hi ta leh, mipite tungah hi ta leh lungdam thu hong ko ung. Ko gel pen, ko teng thum pen 1964 kum a Zogam galkapte kipiakhia in ah, ka lawmte gel in hong paisan khin ah, kei bek nungta lai ka hih man a, amau i tam a lak, a la thei den kong kihel theih man ka nuntakna Topa'n hong hoihsak man in zong nuam mahmah ung. Amau i sanggamte pen tu in ah, i santak ah zong om nawn lo in ah, tua ahih manin ah ama tangah lungdam thu hong ko leh, ZCD te tungah nakpi takin a nuam ung. Ei Zo dan, ei Zomi, ei Zo an, Zo dan, Zomite ki-itna cih pen tua bang ahih mah bangin ah eimah i kilakto ding le eimah i kidomto ding pen ka lunggulh mahmah hi in ah, Kamakhen, a sulo Kamakhen in ah a thugen lai in ah bang gen hiam cih leh, mi khat in dong, Kamakhen aw, nang pha Lamzang khua na hih leh na khua Lamzang khua ah Thualzen na pahtawi hiam cin. Thualzen khan lai bel ka neu lai in ken mahmah thei keng in ah, ahi zongin a kigen lamza in hih Thualzen pen Lamzangte pahtawi ding hi lo in ah Zomi bupi pahtawi ding hi ci. Pen ka lungsim hong khoih mahmah hi sa lua ka min ah, tu tunga Zomi party, ZCD party in ah pahtawina nang piak uh, amah tawh kizom in ah a ko hote mah nang pahtawi min ah lungdam mahmah ci, lungdam thu gen tu teng sak ni le. Pu Huai Kum Innkuan lam panin ah ama suan le khakte om thei lo i men ah ko, kei pen ama naupa sa hi in ah, ka ute zong om kim lo i men ah, tute khat tawh ci bang ka hi in ah, ZCD makaipi Pu Cin Sian Thang a kipan leitung bupa a sem, a lian, a vaihawm khempeuh tungah lungdam ung cih leh, ko hih ka pu ka pa uh Huai Kum zong mu kha lo a, tuni in a mu kha hi ung cih lungdam hong ko tua teng in teh. Kipia hi in ah, a kik ciangin piak ding hon khat kigel a, khatna Thualzen gal lai-a Kawlbul khau hi a thuak ding. Tua ciangin 72 pan 74 a kiman teng pahtawina kisawm, a minsin kikauh zo lo. Hih Pu Cin gal a teng dong le a lawm teng thei nawn mel lo mawk koi ve. Ei zong na i cipteh phat lo veve dan maw. Na kipawlna min uh bang e ci zong cian khang e peuh ci mawk in. Tuate kan pha dia tangthu hi ding. Tua hi in ah hih laibung kihawm a ngah teng na kipawl un la, na kipawl un la, tua khit ciang na sim un la, zing ciangin sun 12 pawlin Sia Thangpi inn tungah kimuhkhopna khat nei-in hih laibu sunga hong kihawmte na tel lohna uh tunin gen leng ni la sa mi gim la deih in ciangin ah. I Pa Mangmang tungnung in pan a kipiak ding pen amau zong a thei ding napi in ah, a hiangin ah hih laitak panin ah ken kisansak ding zong a kilawm lo lua zong ahi kei ta zongin ah, a san dia a kilawm zong om thei kha dia ahih manin ah, Suan Noi in ah va sansak un cih ciangin ah hong pai pong hi in ah, a hiangin ah hih amah a nungta lai ahi lo hangin ah, a tu a taten hih a lungdamna bel ken thei mahmah, kente lungdam mahmah mente cin a masa penpen a piak dia zong a kilawm pen zong ahih manin ah, kei zong amau sangin ah a tu a la amau gama dia a makaihna bangmah ka gen thei kei zongin ah, ka neu lai-a kipan amah zong Khamtung Suahtuak Vaihawm Pawlpi ci-a KSPP a cih pawl a phuan masa pate a phuan masa pen ahih mah bangin, kei zong tu laitak ah neu kha lai mahmah kum 10 val liak khawng ka hih mah bangin ah, tu dongin ah hih Pa Mang Tungnung i makaihna hi ci-in ah, Pu Sian in ah tu dong mah in ah hong makaih to pen hih pen kei zong nakpi takin lungdam in ah, mailam ah Pasian in zong hoih a sak bangin ah amau nuntakna hi ta leh, a ngaihsutna hi ta leh, nam le gam a ding in ah a tawntungin kip tawntung hen la, minphatna pen Topa Pasian in tang tawntung ta hen. Ka lungdam hi. Wungyi suah ding, MP suah ding khong kinawtnawt lo dingin tua lam hanciam tek ding, kitukte ding tua hong hanthawn phapha nuam ing in ah. Ta kei leh a tui mawl bek ahi zongin an kigel a, an ne lo in kuamah na ciah kei un, lawi bawl a, ei tom gen mai leng Sia Do Suan Mung sang an nekna hawl ci pah mai leng kitel pan cin. Hih an nekna hong pian theihna pen ZCD nayaka thudotpi a kikoih, thudotpi zaw ding a, thudotpi ci mai ni. Pu SP Len Cin Thang, a man bel a ciang Len Tin Thang ci ven, sialtalpi khat teng nga kilei, tua ama hong piak a kine ding ahih manin, hong piate tungah zong Topan thupha hong piaksak semsem nading tua phawk tek ni. Tua hi na. Tua in lungdam in a, guai na gim tau zong a sisian dang nei khangin, citet ngeingai lawi bawl lam pai mai leng khuasung khat i sam i ciang mah tawh. Tua hi lel, ka ci ciang khuasung ah zong mopawi khong sim leng sakol lam mong zong pai lel i ciang ngam la khol kei. A pai zo lo lawmlawm in la cycle tawh na kiteng un la, ci mai ni na, nupa tek tawh. Tua in lungdam in ah, tawp nading thungetna le an nek thungetna khat sam ni in, tua le ka mangngilh khat om in den ah puk nading i cih sa mah bangin thungen ding in ah Sia Hau Thang nang ngen mai ve le maw. Thungen pah ni. Topa Pasian, kum tampi tak lai-a ka lunggulh uh ahi Topa Zomite kipuahphat nading ci-in ah ka vaihawmnate uh tuni-in khatvei nong thaksuaksak kik a, Zogam le Zomite adingin kipawlkhop nen ZCD vaihawmna tu-in ah hih lai satak nong pankhiasak thei a, saimawh suang thei dingin ah hunpha nong piak manin ah nuamin na hehpihna kong phat hi. Pa Pasian, hih ZCD te vaihawmna, Zomite vaihawmna in ah Topa Pasian, nangma vaihawmna ahih lam zong ka tel uh hi. Zomite nang phawkna zong ka tel uh hi. Tua ahih manin Topa Pasian tonpih a, mailam ah ka kalsuan lai dingte uh thuaksa tampi takte nangawn ah kamau hong tangtonpih Topa aw, tu-in ah zong ka maban uh tampi tak om lai a, tu-in a kipan kik leuleu ka hih mah bangin haksatna tampi takte tungah Topa gualzawhna hong pia in, makaite in ah siamin, Zogam le Zomite khualin, gammite hong khualin, ma hong pan theih nadingin thupha, lungsim hoih le lungsim mante hong guatsak in. Tu-in ah Topa ka sep lai ding uh maban ah zong Topa nangman hong ompih lai in la, a diakdiak ka an nekna ah zong Topa Pasian tu-in ah pai ding ka hi uh a, hih an nek dingah hong vaihawmsak ahi sanggampa mahmah zong Topa thupha hong piaksak in ah, ama ding supna baina hi loin thupha dawhna, thupha sanna, thupha kawmna a suah zawk nadingin Jesu Khrist na minin thupha ngetsak kawmin hehpihna phacing ka mang ka zang ding Jesu ka Pasian aw. Amen. Amen. Khat mahmah zong na kisik kei un la, damdamin na kuan toto leu cin. Khangkhangnote hehpihna tawh thupha hong piakpih vo hia. Pau, pau. ZCD makai, cameraman, Piancia Yi Thana pan hi. Lungnge lam le Piancia Yi le media lai, sia lam a tu a lai ta pen hi. ZCD te, Saibot te. Hi, hi leuleu bel ZCD te khangno makai hi. A mang min pen, a mang min pen. I bang ci ding a, hambak ci khat hiam khat hi. Kawl min pen Uba, Uba Saw Khawnaw. Uba Chu. Ama u Pu Lian Khup hi. Zogam bus nei masa pen na ci uh. I thungen ngetna Topa nong dawng. Nang neksan ding maw, nang ak ven.